Helo, Elen sy'n yma a heddiw yma dwi'n mynd i gerdded fyny Mynydd Cilfái. Dwi wir yn edrych ymlaen i gerdded fyny'r mynydd achos dwi wedi gweld gymaint o luniau lush o Abertawe fyny o'r mynydd ac dwi rioed wedi bod o blaen, felly mae'n rili cyffrous. Dwi'n edrych ymlaen i ddangos i chi y siwrne ac yr olygfa hardd sydd ar dop y mynydd. Swn i'n sicrhau bod chi'n gwisgo sgidiau addas oherwydd mae yna ddipyn o mwd. Fel chi'n gweld. Yn dibynnu ar y tywydd yn amlwg, ond sicrhewch bod chi'n gwisgo dillad addasg a sgidiau addas er mwyn cerdded fyny. Dwi wedi cyrraedd top y mynydd ac mae'n olygfa mor braf. Dwi'n gweld pa mae pobl wedi bod o'n cyrraedd fyny y mynydd rwan. A dwi'n meddwl sy'n gallu dewis diwrnod gwell i ddod chwaith. I gyrraedd y top, mae wedi cymryd rhyw 25 munud i fi gyrraedd fyny ac ychydig dros milltir ydi o. Felly yn sicr, os gynnwch chi amser sbar i gymdeithasu ac i wneud fath hwyl o'n ffrindiau, mae hwn yn werth i wneud. Nes i aros ar y top am chydig i gymryd o gyd mewn achos o'r olygfa yn anhygoel a rwan dwi yn mentro hi nôl i lawr yr mynydd. Mae yna amryw o lwybrau i fynd fyny'r mynydd. Nes i fynd ar y llwybr mwy amlwg. O'n i ddim eisiau mynd ar goll, o'n i jyst eisiau dilyn llwybr fyny a gweld y golygfa, ond gewch chi fynd ar unrhyw lwybr da chi eisiau, achos mae gyd yn dod at ei gilydd yn y diwedd. Dwi nôl yn y gwylod lle nes i ddechrau ar y daith gyna. Mae wedi cymryd 1 awr a 7 munud i fi a 2.45 milltir. Lle yma yn hynod o underrated, yn sicr. Dwi'n meddwl bod pob myfyriwr angen cael y profiad o gerdded fyny Mynydd Cilfái ac a gweld y golygfeydd anhygoel sydd yna. O'n i wedi synnu ar yr ochr orau heddiw wrth weld y golygfeydd. O'n i'n credu bod o'n neis, ond o'n i'n credu bod o mor anhygoel o hynny. A yn sicr, nes i gerdded fyny fy hun a peth cyntaf i ddweud waw, o'n i jyst wedi synnu, oedd hi yn anhygoel yna. Ac oedd y tywydd yn neud o gymaint gwell.